बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। मैं हूँ अरशद शहजाद और आप देख रहे हैं इंग्लिश विद अरशद। अज़ीज़ तलबा, आज मैं एक नया टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। ये लेक्चर यूनिट नंबर 5 डैफोडिल्स रिटन बाय विलियम वर्ड्सवर्थ, 9th क्लास इंग्लिश का है। सो लेट्स स्टार्ट। डैफोडिल्स, इसका मतलब होता है आबी नरगिस, नरगिस का फूल। ये आप देख सकते हैं, ये है डैफोडिल्स। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू शेयर विद यू द डिफिकल्ट वर्ड्स with their meaning, synonyms and antonyms. Wander, आवारागर्दी करना, सरगर्दा रहना, बिला मकसद घूमना फिरना। स्ट्रे, रोम और ड्रिफ्ट। एंटोनिम्स, स्टे। फ्लोट, तैरना। ड्रिफ्ट, होवर, शोर और एंटोनिम, सिंक। बीनीथ, नीचे। अंडर, बिलो और अंडरनीथ, अबव। फ्लटर, झूमना। फ्लैप, ट्रेम्बल, किवर और एंटोनिम, रेस्ट और जैम। ब्रीज, ठंडी हवा। मॉर्निंग एयर, कूल ब्रीज। इसको एंटोनिम, हॉट एयर भी कर सकते हैं। चलिए अब डिस्कस करते हैं ट्रांसलेशन विद रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट और एक्सप्लेनेशन के साथ। आई वॉन्डर्ड लोनली एज अ क्लाउड, मैं तन्हा एक बादल की तरह बेमकसद घूम रहा था। दैट फ्लोज ऑन हाई ओवर वेल्स एंड हिल्स, जो वादियों और पहाड़ों पर तैरता है। When all at once I saw a crowd, जब अचानक मैंने एक हजूम देखा। A host of golden daffodils, ये सुनहरी आबी नरगिस के फूलों का हजूम था। Besides the lake, beneath the trees, ये झील के किनारे के साथ साथ दरख्तों के नीचे। Flirting and dancing in the breeze, बादनसीम में फड़फड़ा रहे और रक्स कर रहे या नाच रहे थे। Reference: These lines have been taken from the poem Daffodils by William Wordsworth. Context: This poem is a masterpiece of the poet in which he beautifully expresses his personal experience with the nature. The poet is of the opinion that nature is always merciful to the human being and provides pleasure. He saw a large number of daffodils which were dancing in the breeze. He praises the beautiful objects of nature like breeze, waves, and daffodils. Explanation: In this stanza, the poet says that once he was wandering all alone. His wandering was just like a cloud that floats over the valleys and hills. At once he saw countless golden daffodils. These daffodils were growing beside a lake under a tree. They were fluttering in the breeze. It seemed that they were dancing happily. Question है, how do you compare
the daffodils with the stars. Comparison between stars and daffodils. The comparison between the stars and daffodils suggests that the daffodils are numerous and beautifying the earth like stars, making the sky beautiful. Stanza number 2. Words, pronunciation, meanings, synonyms, and antonym. Twinkle, meaning tamtamana, chamkana. Synonym, sparkle, flash, shine, or glitter. Antonym, bedim, यानी be dim. Stretched, फैले हुए. Extend, spread, or continue. और antonym, collected. Margin, किनारा. Edge, boundary, or verge. Antonym, edgeless. Glance या glance, निगाह. Peek, glimpse, look. और sprightly, खुशी के साथ. Joyfully, lively, splendidly, और unwillingly. और एंटोनिम में unwillingly. चलिए अब इसकी ट्रांसलेशन को देखते हैं. कॉन्टिन्यूस एज द स्टार्स दैट शाइन. अभी नरगिस के फूल लगातार इन सितारों की मानिंद. एंड ट्विंकल ऑन द मिल्की वे, जो कक्षाओं में टिमटमाते और चमकते हैं. दे स्ट्रेच इन नेवर एंडिंग लाइन डील along the margin of a way. झील के किनारे कभी ना खत्म होने वाली कितार में फैले हुए थे. 10,000 सा आई एट अ ग्लांस. मैंने एक ही नज़र में 10,000 नरगिस के फूल देखे. टॉसिंग देयर हेड्स इन स्प्राइटली डांस, जो अपने सरों की खुशी से हिला रहे थे और नाच रहे थे. Reference. Reference and context will be same. Reference. These lines have been taken from the poem Daffodils by William Wordsworth. Context. This poem is a masterpiece of the poet in which he beautifully expresses his personal experience with nature. The poet is of the opinion that the nature is always merciful to the human being and provides players. He saw a large number of daffodils which were dancing in the breeze. He praises the beautiful objects, nature like breeze, waves, and daffodils, etc. Explanation. In this stanza, the poet says that the daffodils were stretching to the endless line. They were like those stars which shine on the Milky Way. They were growing beside the lake. He says that they were near 10,000. They were moving their heads in a happy dance. Question. How does the poet feel in the company of the daffodil? Poet's feeling. The poet feels much joy and happiness in the jocund company of daffodils. Stanza number 3. Words, meaning, and synonym and antonym. Waves, लहरें, tides, waveless, sparkling, चमकदार, glittering, shining or twinkling, be dim. Antonym, gay, खुश, cheerful, lively or sparkling. Antonym है sad,
और ग्लूमी। गेज, घूरना, स्टेयर, लुक और अनगेज। जोकन और मुसरत, खुशकुन, हैप्पी, चीरी और मेरी। लॉसम, उर्दू ट्रांसलेशन। The waves beside them danced, but they outdid the sparkling waves in glee. नदी की लहरें नरगिस के फूलों के साथ साथ नाचती थीं, लेकिन वो खुशी में चमकती हुई लहरों से सबकत ले गए थे। A poet could not but be gay. In such a jocund company, एक शायर इस किस्म की खुशियां मनाने वालों के साथ खुश हुए बगैर न रह सका। I gazed and gazed, but little thought. मैं लगातार देखता रहा और ये बिल्कुल नहीं सोचा। What wealth the show to me had brought. कि इस मंजर ने मुझे खुशी और अमन की कितनी बड़ी दौलत अनायत की है। Reference and context will be same. Now explanation. In this stanza, the poet says that all the waves of the lake were also moving and dancing happily, but the dance of the daffodils was superior to that. He felt a great happiness in such a joyous company. He kept on seeing the flowers, he kept on seeing the flowers and felt the happiness of the golden side of the dancing daffodils. Last stanza, words, meanings, synonyms and antonyms. Pensive, गमगीन, sorrowful, reflective और एंटोनिम है gleeful या happy. Couch, बिस्तर, बेड, कोट और couchless. Solitude, तन्हाई, loneliness, isolation, एंटोनिम है कंपनी. glee, खुशी या शादमानी, हैप्पीनेस, प्लेयर, एंटोनिम है सॉरी sorrow. प्लेयर, खुशी, डिलाइट और एंटोनिम है ग्रीफ. तर्जमा. फॉर ऑफ व्हेन ऑन माई couch आई लाई. शायर कहता है कि अक्सर औकात जब मैं अपने पलंग पर लेटता हूँ, इन वैकेंट और इन पेंसिव मोड, और मैं गौर गौज की हालत में गमगीन होता हूँ, दे फ्लैश अपॉन देयर इनवर्ड आई, तो वो फूल मेरी अंदरूनी आंख पर चमकते हैं, यानी मुझे इनका ख्याल आता है. विच इज़ द ब्लिस ऑफ सॉलिट्यूड, जो मेरी तन्हाई में खुशी का सबब बनते हैं. एंड देन माई हार्ट विद प्लेजर फिल्स, और फिर मेरा दिल खुशी से भर जाता है. एंड डांसेस विद द डैफोडिल्स, और नरगिस इन नरगिस के फूलों के साथ नाचने लगता है. In this stanza, the poet says that whenever he lies on his bed in a gloomy mood, the reflection of those beautiful daffodils comes to his mind. His heart begins to dance with the daffodils. His heart fills with the pleasure. This side is a blessing of God and a permanent source of pleasure for the poet. Dear students, I hope you have got everything shared with you by me. अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप डिस्क्रिप्शन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं. कोई चीज़ समझ ना आई हो तो पूछ सकते हैं. इंग्लिश विद दर्शक को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए. इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट लेक्चर में. तब तक के लिए इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.